Tabii ki mutfak alanlarını bu fayansa granitten istiyor. Bunlardan istiyorlar he. Banyo ustamız geldi, granitler yukarıya 3 tane verilir, bir tanesini aşağı verilecek. Amin abimiz, monitörümüz. İşimizde bayağı kolaylık sağlıyor bize bu araçlar. Şimdi yukarıda şömineler yapılıyor, gidelim bir bakalım. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Şömine de oraya yapmışlar. Beşir günaydın. Engin abi hoş geldin. Bayram mübarek olsun. Nasılsın abi, iyisin? İyiyiz vallahi, olsun. Beşir ne yapıyorsun? Ha? Çık bakalım. Granit yapıştırıcıları verdiler. Yunus Emre granit de buraya mı verecek? Bir granit de buraya verecek. He, nasıl verecek? Evet. Nereden verecek? Şuradan verecek abi. Ha, oradan gene teleyecek he. Emre. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu da ileri gelsin de biz abunları var ya. Hiç üstünü örtmeyle uğraşmıyor. Abilyonla son katı kaldı. Ne? Öyle değil mi? 10 günlük işi var. Kamerada problem mi var? Biraz puslu görünüyor da. Şu anda da çok güzel oluyor. Bloğun diğer dairesinde asma tavanlar da yapılmıştı. Gelin bakalım bir. Buraya kadar yapmışlar. Şöyle ben bir geçeyim. Ceylan'da kaba sıvası yapılıyor. Orada havuz yapılıyor. Oraya da bakarız birazdan. Yatak odasını yapmışlar. Yani salon da yapılmış.
Şöminenin yeri orada. Bu daireden başlamışlar. Mutfak da tamam. Asma tavanı. Şunların kazanı burada. Cam orada, borular orada. Güzel olacak inşallah. Ahmet abi, genişlik kaç olsun? Fark etmez amca. Havuzumuz da bu şekilde bitişik. Şu mutfakların şöyle duvarından tam ortadan bölüyor. Yaklaşık 18'er metrekare havuzlar. Ahmet abi kolay gelsin. Sağ ol benim babam. Bayram mübarek olsun. Senin de Allah razı olsun kurban. Ramazan'ın son günü beton dökülmüştü, temeli dökülmüştü. Şimdi kaldırım çakıyor. Tekrardan şimdi video yaparız. Buraya da bir havuz yapılacak. Onu en başından videosunu çekeriz. Yanında dış cephe devam ediyordu. Tabi bayram girdi araya. Yarın gelir devam ederler. Şu arka tarafları yapmış olmaları lazım. Yalıtım sıvası kullandığımızı söylemiştik bir önceki videoda. Bloklu 6 adet villamız vardı burada, 340 metrekare. Bahçede yaklaşık 230-240 metrekare. 7+1 şeklinde. C blok, B blok ve A blok. A blok biraz geriden geliyor. Sonrasında C blok. Sonrasında B blok. B blok daha önde gidiyor. İlk buraya başlamıştık. Şu an şömineci çalışıyor. Asma tavancı birazdan gelir. Fayansçı için granitler veriliyor. Fayansçı da burada. C blokta da şu anlık sadece kaba sıva yapılıyor. Ve Ahmet abi C blok havuzlarını yapıyor.
duvarlarını yapanlar. Şu arka taraf ve yan tarafı yaptılar. Ön taraflar kaldı. Burada havuzlar bittikten sonra yapılır. Çünkü bayağı bir dolgu var burada. Medrana kadar siyah böyle yere kadar dolgu yapılacak. Şöyle bir abi doğru gezelim. Son bir katı kaldı. Abi şöyle bu adamdan gidelim. Burası otoparkın olduğu yer. Şu alan kiler. Şimdi diğer bloklarda da gider gezeriz. Burada spor odası var. Burada bir çalışma odası var, çamaşır odası var. Şöyle bir bakalım. Kalıplar düzgün çıkmış. Evet. ...33 tane kolon var burada. Diğer kolonlarda görüyorsunuz köşelerde otopark girişleri. Şöyle yukarıya çıkalım. Şu önlerde toplamda 4 tane, 2 bir dairenin süs formları var 6 metrelik. Süs konulmasına rağmen bayağı bir maliyetli oldu kolonlar. Beton dökümü de bayağı bir zor oluyor. Kolon 6 metrelik olunca parça. Bir o tekrardan bir gezelim. Odalarını bir görelim. Evet, hemen girişte bir dairelerin girişi şurada. Dediğim gibi şu siyah kısma kadar dolgu yapılacak. Bir iki basamakla
daireye çıkacak. Giriş kapısına. Burası otopark alanı. Hemen şurada bir kiler var. Geliyoruz. Burada bir spor odamız var. Burası çamaşır odası. Burada yine bir odamız var. Çalışma odası diye yazmışız. Ev sahipleri artık nasıl kullanırsa. Merdivenlerden çıkıyoruz. Oturma odası. Bu şekilde. Bu şekilde oturma odası. Hemen karşısında yatak odası var. Bu şekilde. Banyosu, tuvaleti. Burada da ana tuvalet var. Dairede ana banyo yok. Her odanın banyosu, tuvaleti var. Bir tek fazladan bir ana tuvalet var. Buraya da çamaşır makinesi gelinecek. Buraya çamaşır makinesi gelecek. Buraya kapak yapılır. Gizlenir makine. Burada da mutfağımız var. Mutfağın önünde sürgülü bir kapı var. Onun hemen önünde veranda olacak, oturma alanı. Onun bir önünde de havuzlar olacak. Dolgu yapınca daha iyi göreceğiz, daha iyi anlayacağız. Dairenin girişi, salon. Burada bir separatör olacak. Duvar yapmadık. Şöyle yukarıdan aşağı. Parmaklıklar olacak, separatör. Şöyle demiştik. Üst kata çıkalım. Yani giriş Bodrum'dan girdiğimizde spor odası, kiler, çamaşır odası, çalışma odası vardı. Spor odası, çalışma odası, kiler, otopark ve çamaşır odası şeklindeydi. Zemin katta salon, yatak odası, oturma odası ve mutfak vardı. Üst katta da 2 tane yatak odası var. Yine bu odaların da işte klozeti, duşu bu şekilde. Ve burada bir oda var. Bu odanın da yine banyosu, tuvaleti mevcut. Bu şekilde. Toplamda 340 metrekare daireler. 230 metrekare bahçesi var. Arka tarafı da televizyon çekildi. Teras şeklinde yapıldı, kademe kademe. Ve orada bir de çardak yapılacak. Tam şu noktaya bir çardak yapılacak. Geçen hafta bahçe duvarları yapıldı, bitti. 2.20 yüksekliğinde. Bayağı yüksek bir bahçe duvarı oldu. Şimdi arka bahçe ve yan tarafları öyle yaptık. Ön tarafları kadar yüksek tutulmaz. Gel. Bahçe duvarlarında çekerek arka bahçeye çıkayım. Videoyu sonlandırırım sana.
İç duvarlarının kalıpları. İskeleleri kurmuşlar. Dış cepheciler. Buraya bir merdiven yapılacak. Geçici olarak palet kurmuşuz. Evet. Burayı da ağaçlandırdık. Şeftali ağacı var, dut ağacı var. Kayısı ağacı, ceviz ağacı, üzümler. Bu şekilde. Tel örgüsü çekildi. Ardışlar, mazılar. Çimlendirince de güzel durur. Buraya da bir çardak yapılacak. Daire sahipleri için ortak kullanım alanı. Bu şekilde. Bugünlük böyle olsun. Şömine için ayrı bir video çekeriz. De havuz için ayrı bir video çekeriz. Herkese iyi bayramlar.